Azul fell-awen, donc toujours Axxam Prod. Donc taqbaylit d ayen i nhedder. Kul yiwen taqbaylit-is, as-d-ɛawdeɣ aṭas n iberdan, belli ad tɛelmem belli taqbaylit-inu d tin i heddreɣ nekki, d tin i ḥefḍeɣ ar imawlan-iw, d tin i ḥefḍeɣ deg tmurt-iw, Leflay, d tin i ḥefḍeɣ akk deg wayen i ɛaceɣ ar tura. Taqbaylit daɣen d ayen i nettɛic, d ayen i nxeddem, d ayen i kul yiwen d acu i yessen s teqbaylit-is. Mačči ad s-nini taqbaylit ḥaca d ayen i d-ihedder Meɛtub neɣ d ayen i d-ihedder Ferḥat Imaziɣen Imula neɣ Uleḥlu. Lɛibad i ɣ-ttṣebbilen di ddunit, lɛibad i ɣ-ineɛlen d acu i d lxawa, d acu i d tutlayin akk n yimdanen nniḍen, ilaq ad tɛelmem belli kul yiwen s tutlayt-ines, bda i d-ɛawdeɣ aṭas iberdan, kul yiwen taqbaylit-is. Tadukli n ugdud i ixeddmen lǧehd-ines, i ixeddmen timɣur-ines, i ixeddmen ayen i s ara yeǧhed aṭas. Ma yella nekkni nekkumaṣi neqqar taqbaylit ḥaca taqbaylit-inu i yellan, xaṭi. Taqbaylit-inu am teqbaylit nniḍen, d acu kul yiwen ilaq ad tt-id-ihder s teqbaylit-is. Ttṛajuɣ-ken akk sur YouTube, ad thedrem d acu d taqbaylit-nwen. Ar tufat.